Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz. Mienh muoz-doic aac, bieqc siang-hnyangx daaih siang nyei, meih yiem longx nyei fai? Yie mbuo ganh se yietc zungv yaac longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Maiv gaengh lauh jiex daaih mbuo gorngv taux oix bieqc siang-hnyangx nyei jauv, mv baac ih zanc mbuo bieqc siang-hnyangx daaih aqv. Hnamv jienv meih longx nyei, njien-youh nyei, a'hneiv nyei, jorm hnyouv nyei fu-sux jienv Tin-Hungh mingh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux mbungh nqaai aengx nangh daaih. Naaiv yiem Loz-Ngaengc Waac, E^se^ken 37 zaang, da'yietv taux 14 yiemc. E^se^ken 37 zaang, da'yietv taux 14 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv tov zoih wangc dorh mbuo doqc oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Ziouv nyei qaqv daaih yiem yie nyei sin. Ziouv longc ninh nyei Singx Lingh dorh yie cuotv mingh yiem norm horngz gu'nyuoz. Wuov norm horngz maaih mbungv buangv nzengc. Ninh dorh yie yangh mingh yangh daaih mangc nzengc wuov deix mbungv, buatc horngz gu'nyuoz maaih mbungv za'gengh camv haic. Mbungv yaac mborngx nqaai nyei. Ninh gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Naaiv deix mbungv aengx haih nangh nyei fai? Yie ziouc dau, O Ziouv Tin-Hungh aac, meih ganh hiuv nyei. Ninh ziouc mbuox yie, Oix zuqc douc waac mbuox naaiv deix mbungv, Mbungh nqaai aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac maah! Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv mbuox meih mbuo naaiv deix mbungv, Yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih. Yie oix bun meih mbuo maaih jaan, bun orv cuotv daaih aengx bun ndopv buang jienv meih mbuo. Yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih. Meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Yie ziouc ziux Ziouv paaiv yie douc waac. Douc waac nyei ziangh hoc maaih qiex mbui ba'likv ba'lorqv nyei. Mbungv caux mbungv daaux jienv jaax, yietc diuh daaux yietc diuh. Yie mangc buatc mbungv maaih jaan yaac cuotv orv aengx maaih ndopv buang jienv mbungv. Mv baac yiem naaic gu'nyuoz maiv maaih tauv nyei qiex. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc douc waac mbuox tauv nyei qiex. Oix zuqc douc waac gorngv mbuox tauv nyei qiex, Tauv nyei qiex aah! Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc yiem biei bung nziaaux daaih biomv bieqc naaiv deix zuqc daix daic nyei mienh weic bun ninh mbuo nangh daaih. Yie ziouc douc waac hnangv ninh paaiv bun yie nor. Tauv nyei qiex ziouc bieqc ninh mbuo. Ninh mbuo nangh daaih souv jienv, benx yietc domh guanh jun-baeng camv nyei. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Naaiv deix mbungv se I^saa^laa^en Mienh nyei yietc zungv zeiv-fun nyei mbungv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo nyei mbungv nqaai nzengc mi'aqv. Yie mbuo maiv lamh hnamv dorngx aqv. Yie mbuo zuqc mietc nzengc mi'aqv. Weic naaiv meih oix zuqc douc waac mbuox ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, O yie nyei baeqc fingx aah! Yie oix koi nqoi meih mbuo nyei zouv aengx zorqv meih mbuo yiem zouv cuotv daaih dorh meih mbuo nzuonx I^saa^laa^en Deic-Bung. O yie nyei baeqc fingx aah! Yie koi nqoi meih mbuo nyei zouv aengx zorqv meih mbuo yiem zouv cuotv daaih. Meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Yie oix bun yie nyei Singx Lingh bieqc meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih. Yie yaac oix bun meih mbuo yiem jienv ganh nyei deic-bung. Wuov zanc meih mbuo ziouc hiuv duqv se yie, Ziouv, gorngv liuz, yie yaac ei jienv zoux aqv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Gan fingx jiex daaih ziangh maengc jaaix haic, Ziouv Yesu zuov mbuo nzuonx daaih, mbuo oix zuqc sienx wuonx Tin-Hungh. Oix zuqc jorm hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac, nyiex daaih zoux Ziouv nyei gong, maiv dungx bun baamh gen baeng mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, oix mbuo ging hnyouv, fungx ziangh maengc fongc horc bun Ziouv, weic fu-sux zoux Ziouv nyei gong. Tov mbuo lomh nzoih ndorm muonz caux Ziouv jiu tong, mingh zunc njoux en nyei dorngx, bun maanc mienh haih goiv hnyouv sienx. Hnamv mangc gaax, lingh wuonh seix jienv longc haaix, mbuo cingx oix zuqc jorm hnyouv, mbuo lomh nzoih ceix Ziouv jiu-baang. Tov Ziouv Singx Lingh tengx mbuo haih mangc duqv zien, jorm hnyouv hnamv jiu-baang doic, longc qaqv zoux jiu-baang nyei gong. Setv mueiz nyei waac oix laanh kuinx laanh, Ziouv Yesu maiv lauh aengx daaih, zipv sienx ninh yietc zungv nyei mienh. Zuqc gunv jienv ganh sienx ei Ging-Sou nyei waac, fingx daaih sienx Ziouv taux daauh, Ziouv duqv zipv ziangh maengc nyei ninh. Hnamv mangc gaax, lingh wuonh seix jienv ndongc haaix, mbuo cingx oix zuqc jorm hnyouv, mbuo lomh nzoih ceix Ziouv jiu-baang. Tov Ziouv Singx Lingh tengx mbuo haih mangc duqv zien, jorm hnyouv hnamv jiu-baang doic, longc qaqv zoux jiu-baang nyei gong. Setv mueiz nyei waac oix laanh kuinx laanh, Ziouv Yesu maiv lauh aengx daaih, zipv sienx ninh yietc zungv nyei mienh. Zuqc gunv jienv ganh sienx ei Ging-Sou nyei waac, fingx daaih sienx Ziouv taux daauh, Ziouv duqv zipv ziangh maengc nyei ninh. Mienh muoz-doic aac, hnangv Ging-Sou gorngv yaac hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, I^saa^laa^en Mienh qiemx zuqc fingx jiez daaih. Naaiv se E^se^ken douc Tin-Hungh nyei waac nyei ziangh hoc. Leih maiv go 570 mingh lorz 600 BC fai ndaangc Giduc nyei ziangh hoc. E^se^ken wuov jaax lungh ndiev se yiem jienv Yu^ndaa Fingx zuqc guaatv mingh wuov jaax lungh ndiev. I^saa^laa^en wuov jaax lungh ndiev se zuqc guaatv mingh ndaangc deix E^se^ken nyei ziangh hoc. I^saa^laa^en Mienh zuqc Atc^si^lie guaatv ninh mbuo mingh, se laaix ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, laaix ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh, laaix ninh mbuo maiv lorz Tin-Hungh, guangc jienv Tin-Hungh mingh zaangc ziex nyungc zienh nyei, zoux bun Tin-Hungh maiv a'hneiv, zoux bun Tin-Hungh qiex jiez. Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh, oix I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, ninh ziouc guangc ninh mbuo nyei zuiz yaac zoux longx bun ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei douc waac mienh ziex dauh mingh douc Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv goiv hnyouv, maiv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo corc maiv daan maiv goiv hnyouv hnangv, ninh mbuo aengx zoux doqc ziex dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, dongh Tin-Hungh fungx ninh nyei bou mingh douc waac bun ninh mbuo muangx. Ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv. Ninh mbuo zorqv jienv ninh mbuo nyei m'normh kuotv, guon jienv ninh mbuo nyei hnyouv, ziouc zoux doqc Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Laaix I^saa^laa^en Mienh maiv sienx Tin-Hungh, laaix I^saa^laa^en Mienh maiv bangc Tin-Hungh. Taux 722 ndaangc Giduc wuov hnyangx, mv fai 722 BC wuov hnyangx, Tin-Hungh ziouc bun Atc^si^lie Mienh daaih zorqv I^saa^laa^en Mienh guaatv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh nqoi nzuih Atc^si^lie Mienh daaih guaatv nzengc I^saa^laa^en Mienh. Mv baac Tin-Hungh hnyouv ndaauv aengx nzie jienv Yu^ndaa Fingx duqv 100 lengh hnyangx. Yu^ndaa Fingx mangc I^saa^laa^en Mienh yaac horpc zuqc bieqc hnyouv gorngv, I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh se laaix ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, laaix ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh. Ninh mbuo guangc jienv zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, mingh baaix ziex nyungc mienh nanv daaih mienh nyei buoz zoux daaih nyei miuc-fangx hnangv, dongh maiv haih njoux ninh mbuo nyei miuc-fangx, dongh maiv haih njoux ninh mbuo nyei zienh. Ninh mbuo daaux nzuonx mingh zaangc naaic deix zienh, zoux bun Tin-Hungh qiex jiez, zoux bun Tin-Hungh maiv a'hneiv, zoux bun Tin-Hungh nzorng. Za'gengh nor, I^saa^laa^en Mienh buangh nyei jauv, Yu^ndaa Mienh horpc zuqc zieqv duqv gorngv, naaiv aqv, ninh mbuo zuqc guaatv mingh, ninh mbuo zuqc kouv, ninh mbuo ziex dorh zuqc guangc maengc, ninh mbuo zuqc zoux nouh, mingh yiem ganh fingx mienh nyei deic-bung, maiv duqv njien-youh hnangv ninh mbuo nyei deic-bung. Se laaix I^saa^laa^en Mienh ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv deix jauv cuotv daaih horpc zuqc tengx Yu^ndaa Fingx oix zuqc faix fim nyei, gan longx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mv baac Yu^ndaa Fingx yaac hnangv ganh m'zing mbuov yaac m'normh ndung nor, Tin-Hungh ndongc haaix zoux naaic deix sic cuotv daaih bun ninh mbuo zuotc. Ninh mbuo oix zuqc faix fim nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, gan longx Tin-Hungh, cingx maiv zuqc naaic deix heiv sic daaih buangh ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mangc yaac mangc maiv buatc, mangc yaac mangc maiv hiuv. Tin-Hungh yaac fungx ninh nyei douc waac mienh daaih donv Yu^ndaa Fingx. Mv baac Yu^ndaa Mienh muangx yaac muangx maiv zien, muangx yaac muangx maiv haiz, muangx yaac muangx maiv bieqc hnyouv. Nqa'haav taux 600 caux 500 mbu'ndongx, Yu^ndaa Fingx yaac fih hnangv nyei zuqc Mbaa^mbi^lon daaih guaatv ninh mbuo mingh mi'aqv. Se gorngv mbuo zaah naaiv deix jauv se yietc zungv buatc ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yu^ndaa Fingx maiv taaih Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh yiem Yu^ndaa Fingx mbu'ndongx. Laaix naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun Mbaa^mbi^lon Fingx daaih guaatv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac zuqc kouv aqv. Ninh mbuo yaac zuqc mingh yiem ganh norm deic-bung, dongh maiv zeiz ninh mbuo nyei deic-bung, zuqc ganh fingx mienh zeix ninh mbuo, hoic ninh mbuo. Maiv la'kuqv Njoux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv bun zingh en ziex nyungc, fungx bun mbuo gengh maiv la'kuqv. Njoux Ziouv Tin-Hungh maaih hnyouv hnamv mbuo zuiz-mienh, hnamv mbuo dongh maaih hnyouv sienx, gengh zien hnamv dauh dauh maanc mienh. Ziouv hnamv mbuo yietc liuz yietc seix, dongh mbuo maiv duqv zoux eix, gan Ziouv nyei leiz Ziouv yaac hnamv mbuo. Haaix hnoi laengz dorngc, Ziouv yaac a'hneiv guangc nqoi. Haaix hnoi mbuo laengz nyiemc zuiz, Ziouv yaac nzaaux bun mbuo cing-nzengc. O Ging-Sou, Njoux Ziouv nyei waac benx hnaangx, zoux bun yie haih hlo hlang, duqv yiem njang maiv zuqc yiem hmuangx. Ging-Sou nyei waac njaaux yie yaac orn yie hnyouv, bun yie gan longx Njoux Ziouv, maaih njien-youh a'hneiv baengh orn. Tov gan Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh, maiv gunv gorngv yiem haaix ndau, yie oix kaux yie nyei Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc bun yie mingh lorz mingh ceng. Yie gengh fungx yie nyei hnyouv bun Njoux Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh. O Ging-Sou, Njoux Ziouv nyei waac benx hnaangx, zoux bun yie haih hlo hlang, duqv yiem njang maiv zuqc yiem hmuangx. Ging-Sou nyei waac njaaux yie yaac orn yie hnyouv, bun yie ganh longc Njoux Ziouv maaih njien-youh a'hneiv baengh orn. Tov gan Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh, maiv gunv gorngv yiem haaix ndau, yie oix kaux yie nyei Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc bun yie mingh lorz mingh ceng. Yie gengh fungx yie nyei hnyouv bun Njoux Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh. Tin-Hungh ganh ginv I^saa^laa^en Mienh daaih benx ninh nyei baeqc fingx, yaac aengx ginv Kaa^naa^an Deic-Bung daaih bun ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh yiem, yaac ginv Ye^lu^saa^lem daaih zoux buoqc zaangc ninh nyei dorngx. Hnangv naaiv cingx daaih dongh I^saa^laa^en nyei 12 fingx maiv gaengh bun nqoi nyei ziangh hoc, maiv gunv ninh mbuo yiem wuov jiex fai wuov ndiev jomc I^saa^laa^en Deic-Bung nyei dorngx, ninh mbuo yaac hnyangx-hnyangx oix zuqc mingh Ye^lu^saa^lem buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnyangx-hnyangx ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei saeng-kuv mingh Ye^lu^saa^lem ziec bun Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux jienv mingh ziex ziepc hnyangx nyei, mv baac laaix nqa'haav 10 fingx nyei I^saa^laa^en Mienh yiem baqv bung bun nqoi mingh benx I^saa^laa^en Mienh. Aengx yiem wuov ndiev maaih Yu^ndaa caux Mben^yaa^min Fingx ninh mbuo gapv zunv benx Yu^ndaa Mienh. Yiem naaic daaih I^saa^laa^en Mienh kungx zoux dorngc Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh baaix hieh zienh gauh camv. Ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc za'gengh zoqc. Laaix naaiv Tin-Hungh bun ninh nyei ziex dauh douc waac mienh mingh kuinx ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih caux Tin-Hungh zoux horpc. Mv baac ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv, maiv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo corc maiv daan maiv goiv hnyouv hnangv. Tin-Hungh nyei douc waac mienh mingh kuinx ninh mbuo. Ninh mbuo aengx zoux doqc Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Maaih deix ninh mbuo zungv daix mi'aqv. Zoux gau Tin-Hungh za'gengh buatc ninh mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx aqv. Tin-Hungh ziouc bun I^saa^laa^en nyei win-wangv Atc^si^lie daaih zorqv ninh mbuo guaatv mingh yiem ganh norm deic-bung. Ninh mbuo ziouc maiv duqv yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Ninh mbuo yaac maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien aqv. Atc^si^lie guaatv I^saa^laa^en nyei ziangh hoc Yu^ndaa Fingx maiv gaengh zuqc guaatv. Laaix I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv, Yu^ndaa Fingx mienh horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, sienx longx Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mv baac zoux lauh deix Yu^ndaa Fingx aengx la'kuqv mi'aqv. Ninh mbuo yaac aengx hnyouv ngaengc. Ninh mbuo yaac maiv muangx Tin-Hungh. Ninh mbuo muangx diqv dien Tin-Hungh hnangv, mv baac ngaengc Tin-Hungh camv gau, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac camv gau. Yu^ndaa Mienh yaac fih hnangv nyei, mingh zaangc hieh zienh, mingh baaix miuc-fangx, gauh camv jiex ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, gauh camv jiex ninh mbuo baaix Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh mingh kuinx ninh mbuo. Ninh mbuo yaac fih hnangv nyei ngaengc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh nyei douc waac mienh kuinx ninh mbuo. Naaiv za'gengh zoux bun Tin-Hungh qiex jiez haic, dongh ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh ziouc bun Atc^si^lie guaatv I^saa^laa^en Mienh. Nqa'haav 200 lengh hnyangx Tin-Hungh aengx bun Mbaa^mbi^lon Mienh guaatv Yu^ndaa Mienh mingh mi'aqv. naaiv I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh, Yu^ndaa Mienh yaac zuqc guaatv mingh. Ninh mbuo za'gengh nzauh haic. Ninh mbuo kouv, ninh mbuo ndortv naanc, ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx. Duqv yiem jienv I^saa^laa^en Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mingh zaangc ganh nyungc zienh. Mv baac zuov duqv Tin-Hungh bun ganh fingx mienh daaih guaatv ninh mbuo mingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv duqv zaangc ninh mbuo nyei Tin-Hungh hnangv ninh mbuo oix zaangc wuov nor. Ninh mbuo ziouc jangx taux ninh mbuo yiem ninh mbuo ganh nyei deic-bung duqv njien-youh, duqv baengh orn. Ninh mbuo yiem ninh mbuo ganh nyei deic-bung, ninh mbuo oix zoux haaix nyungc liangx-ndeic yaac duqv. Ninh mbuo oix zoux haaix nyungc saeng-eix yaac duqv. Ninh mbuo oix hnangv haaix nor lorz nyanc, oix hnangv haaix nor lorz hopv yaac duqv. Ninh mbuo oix hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh yaac maiv maaih haaix dauh aapv ninh mbuo, maiv maaih haaix dauh gunv ninh mbuo. Mv baac ih zanc naaiv ninh mbuo zuqc guaatv daaih yiem ganh norm deic-bung. Ninh mbuo oix zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh, ei ninh mbuo nyei hnyouv hnamv nyei, ei ninh mbuo nyei oix nyei, ninh mbuo maiv haih duqv zoux aqv. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh yaac maiv fungx ninh nyei douc waac mienh daaih kuinx ninh mbuo, maiv fungx ninh nyei douc waac mienh daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv, maiv fungx douc waac mienh daaih njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc hnamv daaih Tin-Hungh guangc ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo hnamv daaih Tin-Hungh maiv longc ninh mbuo aqv. Ninh mbuo hnamv daaih Tin-Hungh la'kuqv nzengc, maiv jangx taux ninh mbuo aqv. Naaiv zoux bun ninh mbuo nzauh nyei, zoux bun ninh mbuo maiv lamh mangc dorngx, zoux bun ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx. Ninh mbuo ziouc hnamv daaih, ninh mbuo nyei buonv-sin, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei lingh wuonh, m'daaih hnangv wuov deix mbungh nqaai nor, nqaai jienv mingh, huv jienv mingh, jiex jienv mingh. Ninh mbuo zuqc mietc nzengc, ninh mbuo yaac zutc nzengc aqv. Dongh ninh mbuo haih ndortv naanc taux ndoqv nyei ziangh hoc, haih maiv maaih lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz hnangv gaax ninh mbuo zuqc biopv jienv wuov zouv gu'nyuoz. Ninh mbuo nyei mbungv nqaai nzengc, mbungv latv nzengc. Maiv maaih haaix dauh haih tengx ninh mbuo. Ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh yaac la'kuqv nzengc ninh mbuo mi'aqv. Dongh ninh mbuo ndortv naanc taux ndoqv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc bun ninh nyei douc waac mienh daaih douc waac mbuox ninh mbuo. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nyei mbungv gapv zunv. Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo nyei mbungv yietc nqanx daaux yietc nqanx, aengx bun jaan cuotv daaih, aengx bun orv cuotv daaih buang jienv, aengx bun ndopv cuotv daaih buang jienv ninh nyei orv aqv. Mv baac ninh mbuo corc maiv gaengh maaih ziangh maengc nyei qiex. Tin-Hungh cingx daaih aengx bun ninh nyei ziangh maengc nyei qiex bieqc taux wuov deix sin, dongh maiv maaih qiex nyei sin. Ninh mbuo nyei sin yietc zungv ziouc aengx nangh nzengc daaih, benx mienh daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh yiem ganh norm deic-bung, ninh mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, weic zuqc ninh mbuo yaac maiv duqv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac maiv duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh mbuo yaac maiv duqv haiz Tin-Hungh nyei douc waac mienh douc Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh mbuo. Dongh ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, maiv lamh hnamv dorngx nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ganh njoux ninh mbuo, aengx dorh ninh mbuo yiem ganh norm deic-bung nzuonx I^saa^laa^en Deic-Bung daaih. Ninh mbuo yiem ganh norm deic-bung maiv zeiz yiem Tin-Hungh dingc daaih bun ninh mbuo nyei deic-bung, se hnangv gaax ninh mbuo daic mi'aqv. Ninh mbuo nyei orv huv nzengc, ninh mbuo nyei mbungv nqaai nzengc, ninh mbuo nyei mbungv latv nzengc aqv nor. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo yaac horpc zuqc zanc-zanc zaah mbuo nyei maengc. Maaih deix mbuo zungv leih go Tin-Hungh, mv baac mbuo ganh liemh maiv hiuv. Mbuo corc laaic duqv mbuo nitv Tin-Hungh fatv nyei, laaic duqv mbuo ganh hnamv Tin-Hungh nyei. Mv baac m'nziex mbuo gunv zoux gunv hnyouv namx, mbuo gunv zoux haiz gunv maiv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo gunv zoux haiz gunv maiv oix doqc mbuo nyei Ging-Sou, gunv zoux mbuo yaac gunv maiv oix daux gaux. Zoux gau doqc Ging-Sou yaac mv doqc aqv. Haaix zanc doqc Ging-Sou nor, m'zing nyuiz youx gau. Mbuo jorm hnyouv mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo yaac mingh lorz wuov ndaangc zueiz nitv jienv fin-saeng, zueiz nitv jienv dorh nzung nyei mienh. Mbuo yaac longc hnyouv baaux nzung, Mbuo yaac longc hnyouv muangx fin-saeng zunh doz njaaux mbuo. Mv baac zoux gau ziangh haaix mv bei mbuo zungv suiv njiec taux ndaamv-wuonc ei wuov deix dorngx aqv. Aengx zoux gau lauh deix mbuo suiv mingh zueiz wuov ndiev gorqv hnangv. Mienh baaux nzung mbuo yaac haiz maiv oix baaux. Fin-saeng zunh doz nyei ziangh hoc mbuo bueic jienv wuov njongc m'njormh. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo nyei maengc jiez gorn nitv Tin-Hungh nyei, mbuo jiez gorn hnamv Tin-Hungh nyei, jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, dongh mbuo haih zoux nyei wuov deix, maiv gunv haaix nyungc gong yaac baac aqv, mbuo jorm hnyouv nyei. Mv baac zoux gau mbuo hnyouv namx, mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo zunc baamh gen nyei jauv, mbuo zunc jiem nyaanh nyei jauv, mbuo zunc mengh dauh nyei jauv, mbuo zunc hopv diuv nyei jauv, m'nziex maaih deix yaac zunc nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv. Zoux gau Tin-Hungh nyei jauv maiv jienv bun mbuo aqv. Mv baac dongh mbuo funx jienv bun mbuo nyei maengc wuov deix nor, mbuo njiec mungv mingh lorz gong zoux bietv nyaanh lorz njien-youh nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, m'nziex taux ziangh hoc meih yaac horpc zuqc zaah meih nyei maengc mangc gaax. Yie yaac taux ziangh hoc horpc zuqc zaah yie nyei maengc mangc gaax. Mbuo nitv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei jauv ndongc naaiv camv, leih Tin-Hungh ndongc naaiv go. Zoux gau mv maaih hnyouv ngorc, mv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh aqv, zungv haiz youx Tin-Hungh nyei jauv hnangv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo youx Tin-Hungh, mbuo leih Tin-Hungh ndongc naaic go aqv nor, m'nziex mbuo maaih nyaanh camv nyei, m'nziex mbuo nyei buonv-sin corc wangc siangx nyei, henv nyei, qaqv hlo nyei, oix zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, yaac guai nyei, oix lorz haaix nyungc nyaanh yaac lorz duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo zaqc longx nor, mbuo nyei lingh wuonh nyei mbungv hnangv I^saa^laa^en Mienh nyei mbungv wuov nor, mbungv cueix nzengc, mbungv nqaai nzengc, mbungv latv nzengc, zungv maiv lamh hnamv dorngx, zungv maiv lamh kaux dorngx, haiz hnangv gaax Tin-Hungh yaac maiv jangx taux mbuo, maiv hnamv mbuo aqv nor. Se gorngv mbuo leih Tin-Hungh go nor, mbuo ganh nyei lingh wuonh jaic jienv mingh, mbuo nyei mbungv nqaai jienv mingh, latv jienv mingh, mbuo nyei lingh wuonh zungv daic aqv, mbuo yaac maiv hiuv. Mienh muoz-doic aac, tov mbuo lomh nzoih zaah mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo gaanv nyiemc mbuo nyei zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, aengx gaanv jienv daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh, aengx jorm hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh ziouc a'hneiv nyei zipv mbuo nzuonx, mbuo aengx duqv njien-youh baengh orn mingh wuov douc aqv. Jangx jienv oc. Se gorngv mbuo bangc baamh gen nyei njien-youh, mbuo bangc baamh gen nyei jiem nyaanh, mbuo bangc baamh gen maaih mengh dauh mengh hoc nyei jauv nor, mbuo zungv maiv haih duqv njien-youh, mbuo zungv maiv haih duqv baengh orn. Taux setv mueiz ndongc haaix mbuo zungv zuqc nzauh aqv. Se kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo duqv zien njien-youh, haih bun mbuo duqv zien baengh orn. Kungx nduqc dauh Ziouv Yesu hnangv haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun mbuo yietc liuz nyei njien-youh baengh orn wuov. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo koi dienx toiv muangx. Liuz yaac baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Zuqc sienx longx Tin-Hungh dungx tuix bouc. Sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc. Longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Zuqc sienx longx maiv gunv buangv haaix nyungc. Sienx Yesu zuqc diev ziex nyungc kouv, yaac zuqc diev maiv gunv ndongc haaix jomc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doqc naanc, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh yaac gorngv.